Kurumzari, SKTV News pu yingbiriba pumnamakpu laikhuram thoithoi chanuna taram nokchari ahanbada maruiba pau. Fanafaba thabak tawduna su amana amabu chingthanaba amadi karem kathainabagi hainabi ama kunaida leiriba si semdok minaba mathau tai haina Sagolban AC ki MLA RK imono phongdokre. Amasung miyambu sel na laigani khanba luchingba kaya thorakpadagi lamdam asi machet tana kairakoni haina Lok Sabha gi MP Dr. Angomcha Bimola koizam na phongdokre. Hauzik pausandong na pizari. Lamdam asida fanafaba thabak tawduna su amana amabu chingthanaba amadi karem kathainabagi achoba mami ama tariba si semdok minaba mathau tai haina Sagolban AC gi MLA RK imona phongdokre. Mongsangai da leiba Honeycomb Foundation School gi chahi ge award lan thokpagi thoram ngasi Mongsangai Boreimakhong lampak ta leiba campus ta pangthokre. Thorum gi sarugama oina school asigi oja amadi mahiroi singna tongan tongan ba cultural gi thorum singsu pangthokhi. School asigi khangatlaba oja makok mathang taraklaba mahiroi amasung sana khotnabagi lamda mana kaya lawrakraba singda khudolpot sing piduna pukning thogatkhi. Thorum adugi athoiba mithunglen gi warol piraduna MLA RK imona hai afaba khunai amagidamak haurakliba angang singda oza amadi mama mapa singna thaksi khasi tambibagi tangai fadaba lei. Aikhoigi khunai asida thaksi khasi yaudaba karem kathainabagi machet ama ngasi mak miyamna uba fanglibani miyam gi mihut amana khunai gi afaba thabak ama tawrakpa matamda aikhoi khudingmakna pungning thogatpiba amadi singthabagi hainabi thamgadabani politics tawribani haidunasu afaba khudingmak aranba lambida puthoktuna amadi karem ka thainarbadi ninghanaba natana atai kanaba karisu purakpa ngamloi afaba khunai amasung afaba tunglomset ama purakpa ngamnaba ngasidagi hauna pikliba angang singda thaksi khasi amadi thawgolon takpiba haurasi Tungi yumbi oigadawriba mahiroi singbu ngalingai matamdagi makhong somduna afaba yumbirel ama oinaba aikhoi punna hotnaminasi mahisang singda mahi masin tambibagi mathakta thawgolon amadi khunailon su mapungfana tambiba mathau tai haina MLA RK imona makhatana phongdokhi. For society sida kariyam kanthai na bagi mo no ina laina bagi mo ma yam na dum u bane ba afaba ma thabak tawrasu amaga maga singthana ba yam kaina thana da ba madum da leise masi koi ujik taki takpi tambi bada how to respect our seniors, how to respect each other, our friend circle da leiba oja singda aduguma manners aduga yam na maru ba discipline yauna sakpa madu yaudana leiba matamda lifelong akoina jitna larik heiragasu laishu yaudaba haigadra discipline yaudaba masigumba thabak singsida akoi maruina masi school singi management ki laibiriba committee sing faculty da teaching and non teaching staff sing na yamna maruina koi angang singda tapi tambiba matamda masi koi kanna inculcate ta hongna nabagi hena yahona naba aduga parents singda yamna maruina yumdagi tholakpa matamda masi manungdagi khangna koi da tapi tambiba ma khangna chathona nabagi haidana ai smaina ina tohonjaningi MG Nregabu handak BJP lengagasina VBZ Ramzi haina maming olagani haina hotnarakibabu yaningdabu phongdokladuna MG Nrega kangadabani haina India pumbada AICC na changsiliba khongjangi saruk ama oinangasi Thawbal district taso Congress ki thomi singna nomagi chara henbagi khongjang changsinkhre. Restore MG Nrega, restore dignity, restore rights. Haiba sida Thawbal athokpam DC office nakal da laiba Congress bhavan da thomi singna MG Nrega bachao sangram gi khongjang adu changsin khibani. Khongjang adu da thabak sunaba ki hak kuchumal gi hak thajaba mang dabagi hak phanghalu MG Nrega bu khudak ta hanjin halu constitution gi makhada piba thabak sunaba ki hak phanghalu India pumbada khwaidagi tabada lupa chambrigi saba khutsumal phanghalu down RSS down BJP amadi Congress party na yaifare haiba kholau singsu lauki rural area de leiba phumgangi chingya taimada khunda jaba thabak subum khangdraba senthonglamen da leitraba da masi scheme masi pidna panchayat ki through da pradhan jingi khuthangda ward members jingi khuthangda pirega praja jingse mamai singan madumba sumse manghan bire rural area de lei
lamdam asibu luna na thamnabaki pandamda for better Kangleipak amasung DM University Student Union anina khutsamnaduna University sigi campus ta cleanliness drive pangthoktuna University sigi manungda leiramba amot akai sengdokre Cleanliness drive aduga mari lainana DMU gi chemistry department gi oza amitana phongdokhibada lamdam asibu luna na thamnabaki damak for better Kangleipak hairiba group asina matam kaya gi mamangdagi mafum kaya da chattuna miyamna motsilamba plastic bottle na chingba amot akai sit sengduna lunan malamdam ama oinaba thabak thoram kaya paikhalakli DMU gi oinasu mahisang asigi campus pu lunan na thamnaba wakhalonda cleanliness drive asi pangthokpani School college sing da su mahiroi sing bu wakhal tahanba tangai fade haiki University da like student amadi faculty or any kind of blame to budina te adu plastic thada base amna akoi jo students amani sidagi civic sense ha base increase to gadamne aduna plastic se dustbin later ga so plastic se yum da dum pubira ga smile pikhaw gum da adum hapira ga yum da dum pubiyo natraga dustbin lem ga na adum dustbin da hapiyo smile littering to base akoi phajade aduga civic sense yamna wale hai tare plastic se thada ba lemina si manipur je sakhot pa hai base akoi gi civic sense yamna maru oi aduna plastic bag thadaba lepmina si aduga dustbin da thadaba haiminer si Science and Technology na khamtheng na chawkhatlaba matam asida aikhoina mai machine gi mangal ningthina phanghodrabadi adumak sotharaga leihogani haina All Manipur Students Union MSU gi President Lukram Malangbana phongdorakle wafam asi handak pangthokiba school college amasung University gi Students Union gi mikhalda mai pakpak ngamlakraba MSU gi mirep sing taramna okpagi thoram amada mahakna phongdokhibani thoram aduda United Committee Manipur gi President YK Dhiren Naurem Birahari College ki Department of Manipuri gi Head Dr. Haubizam Chalamba Mayol Energy Solution gi Managing Director Yumnam David amadi MSU ge advisor soivam anilna maruoiba mithunglen singoine sarukyakhi thawram aduga mari leinana lukram malang bana hai ngasigi chawkhalaba amasung modern s ki matam asida education haiba si aduki matik mathau tarakli amaromda science and technology na khamthengna chawkhalaba matam asida aikhoina mahai machine gi mangal ningthina phanghodrabadi adumak sotharaga lehogani mai machine gi lamda sothana leiriba manipur asi karamba lambi da changsilaga malem gi lamjel da yawba ngamgadage haibagi matangda khana nainabagi saruk amasu thoram asida yawri malem gi tongan ba leipak sing gi marakta mahai machine gi lamda hidanaraba matam asida aikhoi yawba ngamnaba honabagi tangai fadaba lei maram aduna aikhoi lairik mapung fana tamshi mai machine gi mangal ningthina fanglaba matamda imalai paga sisu kanbada ahenba thauna oigadawribani matam amada ningkha tamna leiramba lamdam asi piglaba su pikna education gi lamda hena khumang chawsinaba aikhoi puna honaminasi haina malangbana makha takhi SS education have say am atong taba amakak oire science and technology chawkhalapna maram marga education la se yawdragadi leibak ado chawkhatpa leibak kaude maram maduna hawjiki matam sidadi country amaga education la sidana ba amarom da lae lain thina tamsi lairik haira bakanda aikoi ima leiba iramdam nuksiba phawrakani tamama da mani makha taba leiba ama oina leijarma iramdam manipur se pikla suping na koi education gi lamda chawkhatpa ma aikoi mangom da changchin minar se haibo wafam che ai thamjai Kuntra taret lak suba drivers day observation lakliba January taramari da thangmai banthau ground da pangthoklagani haidi ngasi MG Avenue Road talaiba All Manipur Road Transport Drivers and Motor Workers Union gi office ta pangthokpa paugi mifam amada Joint Coordinating Committee 37th Drivers Day Observation gi convener Maimom Anil Meitai na haikibada Kumalampak ISBT da pangthoknaba sem saramba 37th Suba Drivers Day Observation Thauram asi khudong chadaba khara leibadagi thangmai ban tha ground da oina pangthoklagani numit asida laikhidraba driver sahumga tara mapan gi mafam da leichu katuna ikai khumnaba suut kani numit asida laikhidraba driver singi imung manung amadi ngasi mak mathau pangthokliba driver singna lauriba thodang singbu ikai khumnaba utpa oina angamba khudol tamgani mioi lising tara manga rom tinduna pangthokadoba thauram asida lamdam asigi ching amadi tamda leiriba driver Singi organization, civil society organization, Maira Paibi, Amadi Mahiroi Loop, Kuding Magna Saruk Yabinaba, Mahakna Makatana Piltoki. Infraction suba drivers day observation gi Manipur ISBT da tormani na tormadu
ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯗꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯖꯒꯥꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯤꯛꯄꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯊꯥꯎꯒ꯭ꯔꯣꯡ ꯊꯥꯏꯃꯟꯗ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯗ꯭ꯔꯥꯏꯚꯔ 318ꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯇꯝꯕꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯆꯒꯅꯤ ꯗ꯭ꯔꯥꯏꯚꯔꯁꯤꯡꯒꯤ ꯁꯤꯟꯐꯝꯗ ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯊꯋꯥꯏ ꯈꯨꯕꯥꯛꯇ ꯍꯥꯞꯇꯨꯅ ꯃꯊꯧ ꯇꯧꯖꯔꯤꯕ ꯗ꯭ꯔꯥꯏꯚꯔꯁꯤꯡꯕꯨ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕ ꯎꯠꯄ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯊꯧꯒꯠꯄ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯗ꯭ꯔꯥꯏꯚꯔ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜꯄꯣꯠꯀ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯆꯥꯛꯂꯦꯟ ꯑꯃꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯆꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯄꯥꯡ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯁꯤꯡ ꯁꯥꯇ꯭ꯔ ꯁꯥꯇ꯭ꯔꯤ ꯏꯃꯥ ꯏꯕꯦꯜꯁꯤꯡ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯅ CSO ꯑꯣꯔꯒꯅꯥꯏꯖꯦꯁꯟꯁꯤꯡ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯇꯝꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯗ꯭ꯔꯥꯏꯚꯔꯒꯤ ꯑꯣꯔꯒꯅꯥꯏꯖꯦꯁꯟꯁꯤꯡꯁꯨ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯗ꯭ꯔꯥꯏꯚꯔ 318ꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯍꯩꯀꯠ ꯂꯩꯀꯠ ꯇꯝꯕ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕ ꯎꯠꯄ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯌꯥꯎꯕꯤꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯖꯣꯏꯟ ꯀꯣꯑꯣꯔꯗꯤꯅꯦꯇꯤꯡ ꯀꯃꯤꯇꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯂꯦꯡꯕꯤꯔꯛꯅꯕ ꯑꯄꯤꯜ ꯇꯧꯖꯔꯤ Lions Club International gi Relieving the Hunger haiba pandamgi makhada haukiba tang ahumdagi numit mapani chupna chatharakiba Hunger Free India gi Mega Food Festival ngasi loishinkhre ngasi khwairamban kaithal gi nagamapal lom thangba maikaida pangthokiba Mega Food Festival loishinbagi thoram aduga mari leinana district 322D Lions Club International gi District Hunger gi Chairperson L Upendra Nahai Malem asida leiriba ningthina chaba thakpa phangdraba singi aram khorangba sing kokhanbagi pandamda Mega Food Festival asi pangthokpani hairiba festival asigi ngasi loishinba numita khwairamban kaithel moirang ningthaukhong amadi kautrukna chingba mafum sing yauna sem saraba acha athakki potlam sing yenthokpagi thabak pangthokpani Masida saruk yariba amadi mateng panglakhiba pumnamak ngamkhai leitana thagatpa phongdokli haina mahakna phongdokhi Hunger Free India ista akoina Manipur amasung malemda leiba miyoi sida free hunger haibadi chak chaba phangdaba kaina chimbado akoi ngakthokna boi program amani ngasi program asi tarik 3 dagi satharak paduna ngasi tarik 13 numi mapani changna akoina tawani aduna masidaida mayam changna yawbi dana pila tawbiri basi yam mai jai Lions International District 322D Manipur region asinduna haukiba tang ahumdagi chatharakiba Hunger Free Week ngasi loishin khibaga loinana environment ki oiba week amasu pangthoknaba sem sari haina Lions Club International Hunger District 322D gi District Chairperson L Upendra na khanghalakli ngasi Manipur Press Club ta pangthokpa pawgi mifam amada wafam asi fongdokladuna Upendra na makhata na hai Manipur khaknatana Hunger Free Week asi malemgi mafam kayada su pangthoknari Manipur gi oina haukiba tang ahumdagi hoduna khwairaman kaithel yauna tongan ba relief camp singda asa thak yenthokhi masi maru oina Hunger Free oina baki pandamda pangthokpani haina mahakna makhata khi yan hanbada tarik ahumjida ko inauguration tawgi amuro relief camp da ading makhada lakchingda thobal kambata leiba relief camp singda ko tawjaki kalam mayam ni tawraga nupi singda ko kethen nupi singda cook meal and talking. We now the Tamal Mani College relief camp, Muslim Lamanam relief camp that we now develop the Sibidana, but the recent kit ID Mayam Pira Change 2000 in Japanese. Aduga Mamon Nabi College relief camp that Hong Kong, the labors to Domo, Klamata Wiki, Tarik Lipansida, we Imphal get Mahun the labor hotels in the Sinjak Mahan Biganu, Amam Badam Chabi or Haiki idea that. Hunger place ka kaya pay tuksa ke volunteers na aduga ngasi sina iloy na 11 January sida kogi grand finale si mega festival of service saidana karaman kaithengi aduai na kogi nagampang gi side sida koi no tuksa ke Manipur State Kala Academy Awardee Niladhaja Khuman Butaramna Okpagi Thoram among us Imphal West District Manung Chana Laiba Lairen Kabi Youth Dramatic Union LYDU Silaga Pangthokre Lairen Kabi the Laiba SACDO gi holda pangthokpa taramna okpagi thoram aduda LYDU gi Vice President KH Girani na haikibada Niladhaja Khumanda kumja lisingani kun humdoi gi oina Manipur State Kala Academy gi mana lan thorakpa haibasi chauthok chapa fawi ngasi ekhoina Manipur amadi Manipur gi wangmada chatuna lamdam asigi oiba lila drama kaya miyamda yenghanba ngamliba asida Niladhajana achauba thaudang yauribani haina mahakna phongdokhi
हौखिबा तांग मापनदा लांगजिंग असोबा ग्राम पंचायत की चेयरपर्सन सोरोखाइबम सीजस की युमदा नोंमै कापसिलंबगी थवोंग अदुबु यानिंगदबा फोंदोक्तुना ngasi तोगान तोगानबा मफम अहुमदा वाकत मिफम चथखरे मोइरांग हनुबा कम्युनिटी हॉल लांगजिंग असोबा अमदी हैनोपोक लेकाइदा माइकै अदोंगी मियामना सरुक यारगा चथकिबा वाकत मिफम अदुदा मियाम तिनबा मफमदा नोंमै कापसिनबिगनो अमदी युमलक्ता नोंमै कापसिनबिगनो हाइना थाबा प्लेकार्ड कया सिजिनखी लांगजिंग असोबदा चथकिबा वाकत मिफम अदुदा सरुक यारंबी पालुजम सोबिता कौबी नुपी अमना फोंदोरकपदा युमलक्ता नोंमै कापसिनबगी थोंग असि थमोय सोकना नुंगाइतबा फावी करिगुम्बा पेंदबा अमदी नुंगाइनदबा लेरबसु निंगथीना वारी सानरगा यानबा पुरकनबा होनबियु युमलक्ता नोंमै कापसिनबदा असोक अपन यावबा थोक्लबदी मदुगी टेकचाक कनाना पुबिगनी असिगुम्बा थोंग असि मखा ताना तौबिगनु हाइना फोंदोरकखी तारीख 8 अयुक्ता प्रधान युक्ता में कौशल बसे कोई छाना यानी जब फोटो चरित्र में बाकी मगना यानी ताबा खुदले काय खुदले में कौशल बसे कोई यानी पे अदु वाया ने बने रस्ते सो इन बसे अम्मा का निश जाना ना वाई छाना वाई तो संबी हाइना वातो फोटो से जनवरी की तांग मापन अयुक की पुंग तरा तारमदाइदा लांगजिंग अचौबा ममांग लेकाइदा लैबा लांगजिंग ग्राम पंचायत की चेयरपर्सन श्री सोरोखाइबम सीजा सिंह की युमदा खंगहौदना नोंमै कापसन बिरंबगी थौदोक अदु याजनिंगते करिगुम्बा महाकी असोइबा यावरबसु दरकार लेना वारी वताई सानबगी तंजा लेरगसु लेकाइगी मामा ओइबिसिंगी अंगंबा मतेंग पांगजगे अदुगा मतुंगदा फमिन्नबगी तंजा अमचु पिबियु मसीदा करिगुम्बा फतनुंगदा असोपन यावरगा कनाना दाइता पुबिगदगे अदुना युमलक्ता सुमना नोंमै कापसनबगी अकी खंगपिबगी थवोंग असे मतुंगदा अमुक हन्ना थोकहनबिगनु हाइदुना अमुकसु हन्ना हाइजरी नेशनल एलिजिबिलिटी कम एंट्रांस टेस्ट नीट इंग्लिश अंगनी कुनमरीदा स्टेट असिगी ओइना मिकोक थोंगबा ngamlakraba सिद्धार्थ राजकुमार बोतराम नोकपगी थौरम अमंग असि रिम्स की जुबली हॉल दा पांगथोखरे राजस्थान दा लेबा प्रिंस इदुहपना नीट JEE अमदी IIT के एग्जाम ना महिरोय मसिंग ख्वाइदगी यामना पास तौहनबा ngamba इंस्टीट्यूट अमा ओइरे हाइना प्रिंस कैरियर पार्टनर PCP गी मैनेजिंग डायरेक्टर ओनकार मुअन्ना फोंदोरकली ngasi प्रिंस इदुहपना सिलगा रिम्स की जुबली हॉल दा पांगथोकपा मेगा कैरियर काउंसलिंग सेमिनार इंग्लिश ngani कुंतरु की थौरंगा मरी लेना सिद्धार्थ राजकुमार बुतारामना ओखिबनी हौगलक्लिबा महिरोय सिंगना पामजबा तोगान तोगान बहिरमदा मतौ करमना चटकनी अमदी ममा मपा ओइबा सिंगनासु मचा सिंगबु करमना लमजिंग नमताकदगे हाइबगी मतंगदा कैरियर काउंसलिंग अदु पांगथोखिबनी थौरम अदुदा PCP कोऑर्डिनेटर प्रमोद कुमार मयोल मॉडर्न कॉलेज पोरोंपाट की एसोसिएट प्रोफेसर चांदम राजन अमदी PCP गी मेंटर अमसोंग एग्जीक्यूटिव ऑफिसर नरेंद्र सिंह सेखावत ना अथोइबा मिथुंगलेन सिंह ओइना सरुक्याकी थौरम अदुदा PCP गी मैनेजिंग डायरेक्टर ओनकार मुअन्ना हाई मणिपुर दा लेरिबा मेडिकल कॉलेज मरीदा MBBS तमलिबा महिरोय कयादी PCP प्रिंस इदुहप्तगी कोचिंग तौरकपा यावरी मसिदसु नतना कुमचालिसिंग अनि कुनमरी गी नीटता मणिपुर गी टॉपर ओइदुना हौजिक रिम्स दा MBBS तमलिबा सिद्धार्थ राजकुमार असिसु PCP गी महिरोय अमनी ngasi पांगथोकलिबा सेमिनार असि एजुकेशन सेक्टर दा मिटिंग थमदुना अहोंगबा अमा पुरकनबकी पांदमदा अमगा इंटरेक्शन तौना हनबनी लोइनना महिरोय सिंगना पामलिबा पांदम अदु करमना फंगनगदगे हाइबा सिदा खननैनबनी हौजिक PCP दा महि तमलिबा महिरोय अमदी तुंगदा लाकदबा महिरोय सिंग असि करमना माइ पाखनगदगे हाइबा से इंस्टीट्यूट असिदा महि तमलिबा महिरोय सिंगी ममा मपा यावना महिरोय सिंगा फमिनदुना खननैनगनी महिरोय अमदी ममा मपा सिंगना मंगलिबा मंगलान अदु मंगफाउ नहन बाहाइबासी अखोइगी पांदमनि हाइना ओनकार मुअन्ना मखा ताखी मणिपुर के करीब 200 प्लस बच्चे प्रिंस एजुकेशन हब सीकर की विभिन्न संस्थाओं में अध्ययनरत हैं, जिनमें से आपके इम्फाल में 4 मेडिकल कॉलेज हैं और हर मेडिकल कॉलेज में करीब 1 से 2 दर्जन विद्यार्थी मणिपुर स्टेट के PCP प्रिंस में पढ़ करके सेलेक्ट हुए बच्चे हैं। नीट 2024 के जो आपके मणिपुर स्टेट के टॉपर थे मिस्टर सिद्धार्थ, वो आपके इसी रिम्स मेडिकल कॉलेज में पढ़ रहे हैं। PCP से पढ़ करके वो मणिपुर स्टेट के टॉपर बने थे। तो आज की ये मेगा कैरियर काउंसलिंग सेमिनार एजुकेशन को लेकर के है, कैरियर को लेकर के है, बच्चों और उनके पेरेंट्स के ड्रीम्स को लेकर के है और उन ड्रीम्स को हम सच्चाई तक, हकीकत तक कैसे पहुंचा सकते हैं, इन सारी चीजों को लेकर के। पाउगी मरक थना तेन ब्रेक अमतंग लोमिनसे
phone call, message, letter natragana atopa pambai ama hectadagi misa miyamda extortion gi thabak satharak labadi integrated anti extortion cell da pau pibi haina Manipur lenga ki maikai dagi miyamda khangali kumjal singani kunma gi January gi tang 16 Home Department na integrated anti extortion cell hangduktuna mathau tawba hore cell asida State Police, Central Armed Police Force, Assam Rifles amasung Indian Army na puna thabak tawminari maramaduna lenga ki employee yauna kanagumba mi ama hectada extortion gi thabak satharak pa thengnarbadi toll free helpline number 1800-202-3326 da pau piduna authority na athubada thabak lokhat pangamna ba mateng pangbiu extortion amasung mari lenaba crime sing laksinduna lamdam asida law and order ngaktuna thamna ba lengang na sapsana honari khanganjariba Home Department, Government of Manipur. Hi everyone, Northeast da ahanba oina pangthok jagadoriba Tech Sprint Manipur 1.0 haina mingthon jaba AI da yumfam oiba hackathon ama lakliba January gi tarik 15 dagi hauraga 13 phauba numit nini chupna pangthok jagadori. Hariba hackathon asi Department of Information Technology, Government of Manipur amadi Manipur State IT Society anina khutsamnaraga sinjabani. Knowledge partner na Manipur Technology Innovation Hub ni. Hackathon asigi theme na Artificial Intelligence for Governance, Startup and Social Impact. Pangthok jagadoriba mafamna IT Special Economic Zone, Manipur Manipur ni. Hackathon asida students, startup, IT entrepreneurs of Manipur or native of Manipur working outside Manipur, amadi students from outside studying in Manipur singna saruk yabagi khudong chabasu pizari. Makhada pizari ba QR code asi scan tawbiraga form 1000 biba yagani. Form 1000 bagi aroiba matam January gi tarik 2026 ni aduga registration fee na sukna tagi lupa chani khaktani. Akupa marol gi damak makhada pizari ba number sida contact tawbira pa yagani. Manipur bu artificial intelligence ki lamda malem gi thakta pukhatna ba hotna bada mayam sa saruk yabiu. Manipur के अहानबा न्यूरो पेशेंट्स के अमतंगायरबा स्पेशलाइज्ड हॉस्पिटल न्यूरो इमरजेंसी ट्रॉमा नेट मल्टी स्पेशलिटी हॉस्पिटल सिंगजमाई मथक टोंगथाम लिकाइदा हांदुकचरे हॉस्पिटल असना मरुइना बीपी स्ट्रोक ब्रेन ट्यूमर लम्बी की खुदोंथिबा स्पाइनल डिस्क प्रोलैप्स स्पाइनल ट्यूमर अमदी माइग्रेन चिंगबा लायंगली हॉस्पिटल असदा न्यूरो की लायंगबा चंगबा अफबो मखल की खुसु खुलाई अमदी मशीन मरांग काइद लई मशीना कोक मरी लेनबा तोंगान तोंबा मखल की अनाबा सिंग निंगथिना लायंगली lamdam masida neurosurgeon yamna tangariba maramna chingmadi arapa mafumdagi lakpa anabasi neurosurgeon unanaba honabada awaba kya mayongdari masida sunatna matam tintana anaba lainguna maram oraga khudongthiba kya su mayongdari masi punamakdagi kharado orabusu kananaba Dr. Parkinson Singh MCS Neurosurgery AIMS New Delhi na masamaki hospital asida pung kunmari leiduna anaba sing layingli hospital asida ataba mamalda laying matanatana OPD general amadi ICU beds operation medicine x-ray amadi lab kamai lena basnasu ataba mamalda phangalli ngasi maglanshin biro amadi kudong saba singa silobi ho hena kubam road gidamak hospital asigi telephone number 7005534166 natraga 8974572154 da pau phabirak yagani break ki matung makha taba paw sing amuk lominasi Moirang AC के MLA थोंगाम सांतिना महा के लोकल एरिया डेवलपमेंट फंड की मखादा लायंस क्लब मोइरांगी ऑडिटोरियम दा चथरकिबा टाइल्स थाबगी थबक अदु लोइरदुना खुचिनखरी मोइरांगी चेंगै लेकाई द लायंस क्लब ऑफ मोइरांगी ऑफिस ता पांगथोकपा खुचिनबगी थौरम अदुदा क्लब असिगे थौपुरिबा मियोय कयाना सरुक याखी थौरम अदुदा MLA थोंगाम सांतिना फोंदोखिबदा क्लब असिगे इचुंग थौबा मेंबर सिंगी थमोय शेंगबा मसुंग कथोकपगी चांग असि येंगलुरबदी मणिपुर अमसुंग इंडिया दा लेरिबा लायंस क्लब सिंगा चांगदमनबदा थोइदोकना नोपतबा अमा ओइगनी मफम असिदा आई हॉस्पिटल अमा सानबकी थौरांग तौरंबा अदु क्लब असिगी मेंबर पुमनमक्का होनमिनदुना मंगफाउनबा मिकुप अमा ओइहलसि हाइखि हौखिबा लायंस चार्टर म्यामना लौरब थौदांगो ngasi anong Lions Club sida join tawirapa yamna dynamic oiba Lions pyamama yauraga ngasi gi international da leiba Lions Club myamga baru hoina Manipur da leiba Lions Club myamga lamba tawum namna noidamta yam dynamic oiba Lions pyamama thopiraga ngasi gi fight tor puse ai puking de yam nuaije yam penje aduna ina thaje ai Lions Club moira soidan ki Manipur की मनुंदा अखोई Imphal Lions Club का लंबा तो सोई नमक की
Indian Red Cross Society IRCS Manipur State Branch amadi IRCS Bishnupur District Branch na state asida thokliba irang asida lanjena duna Bishnupur District ki tongan mabafum singda hangba relief camp singda changjafam lauduna leiriba lanjena rakhiba singda ningtham khudoloina blanket amadi tarpaulin sing ngasi mating oina yanthokre Narendra Ningombana luchingduna All DC Building Complex Relief Camp Laukoipat Bishnupur Moirang Kuno Momang Sabal Mandop Relief Camp Amadi Wangu Selingkong Upper Primary School Relief Camp Talairiba Mioi Chamaga Supna Amada Koina Satuna Imung Kudingi Blanket Amamam Amadi Mathau Taba Singda Tarpaulin Sing Ningtina Kudol Tamki Narendra Ningombana Haikibada Ngasi piriba sina hekta kanagani awaba kokani haibanate angamba tengbangni aduga Nangba lairabana tongan wafam amani chaba chadaba masa masagi yumda leizaba haibasina khwaidagi nungaijai maram asina thokliba irang asi athubada loishinduna lajena rakhiba singna isa gi yumda hanjinba yaba oirasanu haiki mai bel singa se ningtham tha yore hujikti ai lairi ai upai leitri ai phiron athaba leiba ngamdri ningtham tha nang khitang tamna lau ai hujikti nungaitri haiba yaba nati ahalaman si huji mangde lengchiliba ima sing leriba sin leriba mayam sing thak nikter khang na leiba do marang kaina iyum da leiba tarabadi madu aina ingasu lummasu ai iyum gi makha da leiba matam dadi ai kaina boksar hoina khalle ai hinga da boi ningeba adubu aina urum ma da sathok na ledi kaiduna ibu lakadar khalle yum ji gi belu ji kya lugram no Himdai Lu Tonic Sulfa Himnals with Tonic Sulfa gi ahum suva revised edition ngasi Tamenglong Baptist Church that release tokre Rongmai Baptist Church Council RBCC na public tauba RBCC General Secretary Reverend Dr. Rathai Pau Riamei na release taukiba Himdai Lu Tonic Sulfa asi aukiba chahi Englisang ani taratarukta ahanba amadi Englisang ani kunithoida ani suba edition puthorakrabani Ngasi fong libasina ahumlak suba edition oidi Thauram aduda Reverend Dr. Rathai Pau na haikibada hymnals hymns books Himdai Lu Tonic Sulfa gi edition ahum suba se yamna faba oide hanagi asidaga yengnabada maramaduna church singna RBCC na release tawriba sigi copy amamam launaba haiki ngasi no edition Himdai Lu Tonic Sulfa se English amadi Rongmaida iba fongbagi thoram aduda Tamenglong Baptist Church ki Pastor Reverend RK Acham Associate Tamenglong Baptist Church ki Reverend Lungdapau Riamai Reverend KC Gaila Dilu Pamaina Chingba Myoy Shingna Sarukyaki Hauzik sanabagi pauda miyambu sel na leiba luchingba kaya thurakpadagi lamdamasi machet tana kairakpani haina Lok Sabha gi MP Dr. Angomcha Bimola Khoijam na phongdorakli wafamasi ngarang tabungkok awang leikai da leiba hockey ground da tabungkok welfare club na silaga chatharakiba manga suba let akoijam ibomcha Singh Memorial under 14 boys and open girls hockey tournament English ngani kun manga kuntaruk loishin bagi thoramda mahakna phongdokhibani Tournament loishin bagi Kundrakpam ACG MLA Thokchom Lokeshwar Nambol ACG Hanagi MLA Namarakpam Loken Pasoi ACG Hanagi MLA AK Mirabai Amadi Kangabok ACG Hanagi MLA Okram Landhoni Susharuk Yaki Tharam aduda Bimola Khoijam na haikibada sel khara pairaga miyambu leiraga luchingbo oigani haina thorakliba sing asina lamdamasi kangkhong chai helle isagi lamdamda changbada Athing mapiriba buffer zone asi karamba India gi constitution da yawbagi haibasi asoba wahangni haina mahakna phongdoki mahakna makhata na haikibada hockey asi lamdam asi ga chanaba masana amani Manipur dagi national amasung international gi thakta hockey gi afawa sanaroi kaya puthokre India gi atai state singa yingnarubada Manipur da leiriba sana khonabagi equipment sing asi ikai ningai gi fibam amada lei masana pamjabagi angamba thakta honaraga lamdam asi gi mingchat purakpa sanaroi na ayambani haina mahakna makhata ki Amaromda ngarang sanakiba nupigi final match ta TWCB tabungkok na Mairaba Sikhongbo ahum sinoda masung nupamcha gi under 14 gi final match ta TWCA na SEYOA bu ahum amada maiti bapiduna tournament asigi winner oibangam ki Arts and culture na kun yang point ng ngangi post da su personal struggle na kani systemic oina ka unate
facility mayam semna khotna tawbai judi akoi da di tawde film makta puthoba art and culture da power hai film ma namna honda ration yauze la tawze ba atne mai koi se kitang direction ma yau da systemic oi da bagi da sata ba koi se nga ke ole le da ma tawi tho e bo hoji hoji irang isu counter ani sum khara le rati tagi police station ge jurisdiction le le bo oc sanan di su phagi jona lauraga MP jangaga drama tawi kaina se nang mi ju le moina ngang ye da ina hanga da bai wan dai ha di tawi ba wakhal non khalli ba tawi ba ngang sai ba ma je sports so do mai faraga star or kan da na smai je misam manipur misam yawi hockey da du tawi ha ba du kana su khana hang ponte moi gi sports ki facility se kamai tawi ai mu ta se ngai je sini na steering committee ki tour chat da ya gi bangalore de le holi the facility hyderabad de le holi ba Bhubaneswar da le holi ba maya nakraba sa da le facility ba akoi gi sigi kuman na pa se salu da wali sa da 50 hai ta matam Amugi Olympian gold medalist man they to come in a wali sa the moina tawra ko campaign man the ta ba da dum khange ba point taw se kari All Manipur Football Association Amphal Sinduna Khetri Wang Laikai de Leba KIYC Artificial Turf Ground da Chatharakiba Manga Suba Colonel Khetri Mayum Arun Kumar Memorial Interclub Futsal Tournament English Ngani Kun Manga Kun Taruki winner KRYPHS in Narim Thongna Oibangam Kre Tournament Asige Ngasi Sanakiba final match da Kripsa Narim Thongna Mayang Imphal United FC Bu Panjal Tara amasung tarita maiti bapiduna tournament asigi winner oibangam kibani Khetri Mayum Mongbi Chandralekha Devi amadi mahaki imung manungna sponsor tawduna chatharakiba tournament loishinbagi thauram aduda Khetrigaon ACG MLA Sheikh Nurul Hasan Youth Affairs and Sports ki Joint Secretary Sheikh Abdul Hakim DFA Moirangi President K Birendra tournament asigi sponsor KSH Chandralekha Devi amadi Amphage acting President DB Kowarna athoiba mithunglan sing oina sarukaki Ngasidagi lakliba tang tara nipan fauba Jammu Kashmir da pangthokadaba taret suba National Kwan Kido Championship inglisingani kuntarukta saruk yagadawba Manipur gi team ngasi lamthakre Manipur gi team adu ngasi Imphal gi Bir Tikendrajin International Airport agi International Sports Kickboxing Association iska Manipur gi advisor Dr. Ngangbam Inaw Chana lamthaki Manipur gi team aduda tongan ba weight category gi sanaroi kuntra mari amadi team official tarana saruk yakhi Housing amok state asida ngasi gi oikhiba ayinga sagi pau pizari ICAR Regional Center Lamphel Patagi Fangba report ki matung inna ngasi state asida khwaidagi sabagi chang Celsius degree 2.5 oikhi aduga khwaidagi ingbagi chang na Celsius degree 12 ni nungshita yawbe sing manal gi chang na ayukta chada 35 aduga nungthilda na chada 96 oikhi Aroibada maruiba pausing amuka hanna pizari Fana faba thabak tawduna su amana amabu chingthanaba amadi karem ka thainabagi hainabi ama kunaida leiribasi semdoknaba mathau tai haina Sagolban ACG MLA RK imuna phungdokre amasung Miyambu sel na laigani khanna luchingba kaya thorokpadagi lamdam asi machetana khairakpani haina Lok Sabha gi MP Dr. Angomcha Bimol akoi jamna phungdokre Matang asida bulletin na siloishinjare Manipur miyam gi punsida khwaidagi hena maruoiba state asigi leibak asigi amadi malem gi e-pau singidamak SKTV news bu meeting taduna leibiu khurumjari